Fi eisiau siarad am funud nawr gyda'r plant. Blantos, dim rhaid i chi ddod ymlaen, fel arfer yn gwneud yn y capel. Gewch chi aros lle i chi, aros ar y soffa neu ar y gader neu lle bynnag. Ac mae dy fi gwestiwn i chi. A'r cwestiwn yw, os o'ch chi'n gallu bod unrhyw le bore yma, lle bysach chi'n hoffi mynd? Fi'n siŵr bod chi wedi cael llon bol erbyn hyn, chi'n fed up o fod yn stuck yn y tŷ. Fi'n siŵr bod rai ohonoch chi wir eisiau bod yn yr ysgol. Ond os ych chi'n gallu bod unrhyw le, lle byddech chi yn dewis mynd? Nawr i fi, y lle byddwn ni'n dewis bod bore yma yw fan hyn, yn y capel. Byddwn ni wrth y modd yn cael bod gyda chi a gyda pawb arall yn addoli gyda'n gilydd. Ond be byddech chi'n dweud? Lle byddech chi'n hoffi mynd? Nawr, falle bydde rai yn rhoi rhyw ateb fel hyn, o byddwn ni'n hoffi mynd i ryw wlad bell, i'r jwngl, i rywle dieithr, gweld y pethau gwych yma yn byd natur, anifeiliaid a coed a readre, rhyw bethau fel yna. Okay. Falle bydde rhywun arall yn dweud, wel, byddwn ni'n hoffi bod fan hyn, neu rhywle fel hyn, yn gwylio pêl-droed, yn gwylio fy nhîm i yn chwarae ac yn cystadlu beth bynnag yw'r chwaraeon chi'n hoffi ddilyn. Falle bydde rhywun arall yn dweud, wel, byddwn ni'n hoffi bod ar y traeth. Ni wedi cael lot o haul yn dod wythnos yma, tywydd hyfryd, a falle bod chi wedi bod wir eisiau mynd i lan y môr. Falle bydde rhywun arall yn dweud, fi eisiau bod yn rhyw barc antur, efo reids a roller coasters a rhyw bethau gwych fel yna. Nawr, yn anffodus blant, chi ddim yn gallu ydych chi. Ar hyn o bryd, ni'n gorfod aros lle ydyn ni. Ond bore yma, ni'n mynd i feddwl am rhywbeth gwych. Lle chi eisiau bod, wel, y lle gorau i ni i gyd i fod yw gyda Iesu Grist. A mae Iesu yn gwahodd ni i ddod ato fe. Mae Iesu'n dweud yn yr darn o'r Beibl ni'n edrych arno bore yma, bod eisiau casglu ei bobl ato fe ei hun, a'i gwarchod nhw a'i cadw nhw'n ddiogel. A'r newyddion da yw, ni'n gallu bod gyda Iesu lle bynnag ydyn ni. Os i ni yn y jwngl neu ar y traeth neu mewn cae pêl-droed neu yn stuck yn y tŷ, ni'n gallu bod gyda Iesu. Trwy gredu ynddo fe, trwy ffydd, ni'n gallu bod gyda Iesu Grist a gwybod bod yn gwarchod drosto ni. Nawr, ni'n mynd i feddwl fwy am hynny yn y bregeth, a felly fel bob amser fe eisiau chi drial eich gorau nawr i wrando ac i ganolbwyntio.